Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djamars bintidos di juli i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Sí, nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars bintidos di juli. E título ta E Promé Tres Plaganan. E dies plaganan na Egipto no tabata ta dirigí riba e pueblo egipsio, sino riba nan diosnan. Kada plaga a dal por lo ménos un di nan. Nos ta bai lesa Éksodo shete, dieskuater i ocho, diesnuebe. Kiko a pasa den e plaganan aki? E ora ei Señor a bisa Moises, Fárao su kurason ta duru, e ta nenga di laga e pueblo bai. E ora ei e magonan a bisa Fárao, Esaki ta e dede di Dios. Ma Fárao su kurason a keda duru i no a skucha nan, manera Señor a bisa. Dios a instruí Moises ku e diálogo ku Fárao lo tabata difísil i kasi imposibel, Éksodo shete dieskuater. Sinembargo, Dios kier a revelá su mes na Fárao i e egipsionan. Asina anto, el a disidí di komuniká ku nan un manera ku nan por a komprondé. Tambe e hebreonan lo a benefisiá di e konfrontashon aki, pasobra nan lo a siña mas tokante nan Dios. E promé plaga dirigí kontra Hapi, e dios di Nilo, Éksodo shete diesshete te ku bintisinku. Bida na Egipto tabata dependé totalmente di awa for di Nilo. Kaminda tabata tin awa, tabata tin bida. Awa tabata e fuente di bida. P'esei, nan a inventá nan dios, Hapi, i a ador'é komo e dunadó di bida. Naturalmente, ta solamente e Dios bibu ta e fuente di bida, e Kreador di tur kos, inkluso awa i kuminda. Génesis unu, unu i dos, binti, bintidos, Salmo shen kuater, bintishete i bintiotcho, tambe shei trinta i seis, bintisinku, Juan diesun, bintisinku i dieskuater, seis. Kambia awa den sanger ta simbolisá transformá bida den morto. Hapi no tabata kapas pa proveé i protegé bida. Esaki ta posibel solamente pa medio di e poder di Señor. Despues Dios ta duna Fárao un chèns mas. E biaha aki a konfrontá e diosa sapu, Heket, direktamente. Éksodo ocho, un te ku sinku. En bes di bida, Nilo ta produsí sapu ku e egipsionan ta teme, odia i aboresé. Nan ke deshasí di nan. E tempu eksakto ku a kita e plaganan aki a demostrá ku e poder di Dios tabata tras di e plaganan aki tambe. E tres plaganan tin deskripshon di mas kòrtiku. Éksodo ocho, dieseis te ku diesnuebe. E tipo di insekto aki, e hepkenmin, no ta bon kla, sangura, muskita, karpata, pieu. E tabata dirigí kontra e dios Hep, e dios egipsio di tera. For di stòf di suela, eko di relato bíbliko ta kreashon. Dios a saka sangura, ku a plama riba henter e tera, inkapas pa dupliká e milager aki. Solamente Dios por a krea bida. E magonan a deklará, Esaki ta e man di Dios. Éksodo ocho diesnuebe. Sinembargo, tòg Fárao a nenga di move. Pensa kon duru Fárao su kurason tabata! Rechasá repentinamente di e konseho di Dios a hasi mas pió. Ki les tin aki pa kada un di nos tokante e rechaso konstante di e inspirashon di Señor? Amen, amen, ruman. Esaki ta e les di djamars bintidos di juli. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu, e promé tres plaganan. A mi a kaba, mi a kaba hasi mi parti, mi ta ferwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo e. Trese esaki na tur esnan ku den nesesidat, pero si tin kos ta stroba bo ku no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos sigui ke mesun sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra bo sa. Bo a ripará ku kada un ta un kandela i no keda mi nada mas, nada ménos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.